Hello pelro, tino ke? Now ni laptop ro wifi ro. Mai to mungkin abono break ye tu biak nai wifi du yang mono break tu biak nai ang to tino ke now no video snap tu nai. Arong ke now nei tung di. Ang ke tino ke ang bo ke video tu bi mo le. Mami kai ni bang ma subscriber le bru se bang mo pando ko bru bai pon kin chong nai English bai pon kin chong nai. Ang ke video le bo topic no choose ke tu bi pe mong bani bono to le to ching le music video le phai sia ang ke bo computer ni phung mo ro no tu bi ni ha mai ke chim ru bari ke phung mo ro ke ha master ka ha ro bang mam ro rung nei ro tung bai ar pono phung nei kring mo pando ang to ni chong le computer ni short ke se phung nai bang ke phung ye mang ke blau ri mong ke bro ro pono naim chu yang mun bo pando ang short ke phung nai ang mi nau nai tong di tino ke nau ni laptop bo wifi nu yang mong ke abono be ke nai mo ma se ke to phai dia ang laptop bo chung ang no phung nai asus laptop bo ke ang wifi nu ang ke bro ke wifi nu tongo bas laptop bo le problem kren ke bo nai di Lenovo laptop bo ke bo Lenovo laptop bo wifi kroi ke wifi kroi mo bo problem no break ke solve ke nai window I se ke setting o ha ding nai ke to ang window I se nai ke bo ke shortcut window I ke shortcut ke setting o thang ma se network and internet mama bo ma se nai abro se di nung boro ni scroll ke khlai ye nung advanced network setting mama wo click ma kenai abro click ke pai mong sing ke uchi hanung boro network reset mama wo nung ma se nai ke network reset ni jang bo reset now mama wo nung click ma kenai boro click ke pai mon ya go ke nung 5 minute wait ma kenai nung 5 minute wait ke pai mon ya go ke ni laptop automatically bungsa sau se shutdown thanai shutdown ye restart ung ye thanai restart ung pai mon poryo ke abuma wifi no nung thangye check ke mayu angke nung check ke pai ke nin thingyo wifi nu phainai kya bdikhi ni problem solve unai ke nei di borwo angke pai mon ye go ke nei di borwo wifi nu e thang phai ha bo restart ke pai mon ye go ke video ni dion step to step ke follow kiye naro khidi angke naw ni problem solve unai khaksa bo video no pai ri nei mon bo pandawo